У роботні на тему «Троє прошатка» участвували предшколські дзеці і дзеці младшого школського возросту. Отримали ju pedagog Ljubica Njaradi i učiteljka Melanija Ramađa z Ruskog kerestura. Oni dzeci su časnej tehnologiji, ljubijaljem primac, priciskac i doznavac soška, a treba i povratnu informaciju. Znači, tagi rodiči treba da uče, co godim vi pripovedaju da hledaju od njih iste toto. Isto tak risovanje, lipkanje, pravenje, dobre kad rodiči daju priklad. Znači, inšak dzecko uči to, co vidzi od rodičoh. Robotni važni za rozvivanje kreativnosti, ali to ti pripovedki važni za rozvivanje jazičnih kompetencija, važni su za rozvivanje bilingvizma, abo aži većejazičnosti. Znači, zostim djeci zbohacuju jazik, zbohacuju ponjaca termini, a to važne bude im za učenje u školi. Tota robotnja realizovana prez Sotrudnjstvo Zavodu za kulturu u Vojvođanskih Rusnacoh, Osnovnoj školi Petro Kuzmjak i Novinskoj vydavateljnej ustanovi Ruske slovo. U Zavodze za kulturu Vojvođanskih Rusnacov u Novim Sadze toho roku otrimani dzeše z robotnji za dzeci i z ostaku praksu predlužiše i u novim roku, ali vece i povahi pošveciše dzecom školskoho возрасту.